Nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg na. Hmo no ces kuv tus txiv tsev tua ib tug qaib rau peb ua hmo na. Tsis muaj dab tsi noj li ces hmo no ntes laib ib tug qaib rau nws tua tseev rau peb ua hmo na. Mus dob thiab. Cov qaib no ces nws kuj xiav nqaij thiab tiam sis tsis tshua xiav pes tsawg li. Qaib no ces yog peb cov qaib Hmoob os, yus cov qaib uas yus yug na, tsis yog cov mus yuav hauv tab laj los. Cov qaib uas yus yug no ces muab tua qab hau mas qab kawg li na, tua los qab heev li ces zoo li cov uas hauv tab laj uas yus mus yuav coj los hau ces nws nqaij pob tag, hau tua tsis qab tua dawb paug li na. Peb cov qaib no ces muab hau tau tib co tus me qab kawg li, ntxim qab kawg. Hau tau siav lawm ces kuv thau muab txhoov rau peb noj hmo na. Ntxim qab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Ob xyoo no ces qaib twb tuag aws li ces tsawg tsawg zaus yus mam li tau noj li no xwb na. Yus hauv tab laj los noj ntau xwb, cov hauv tab laj mas tsis qab kiag li os. Ntxim qab heev li na. Leej twg nyob ze ces tuaj peb noj ua ke os. Yus tseg ncej puab thiab rau me nyuam thiab ces txhwj cov uas hauv siab thiab cov kooj tis tej rau yus cov laus xwb. Me nyuam ces me nyuam nyiam nyiam noj ncej puab li. Qhov ntawm lub ntim ntawm no ces yog lub siab na, lub siab coj los txuv kua txob. Peb Hmoob ces yog yus tu tau li no ces yus tua yus noj li no xwb, thiaj li tsis muaj npom tej tej ces thiaj li qab na. Txhoov tau lawm ces yuav muab khaws li no, muab khaws li no es khaws ib qho rau peb noj hmo, es tseg ib qho tag kis ho noj tshais na. Tseg ib qho tag kis noj tshais, tseg ib qho rau tag kis me nyuam ho yuav noj ntxov me nyuam yuav mus kawm ntawv na. Tuav kua txob tso, kuv yuav tuav tais kua txob ntawm no. Tau lawm, los peb noj hmo ua ke os ib tsoom phooj ywg. Peb Hmoob toj siab ces peb tsuas muaj li no noj xwb na. Peb tsuas tsis paub ua noj ces peb tsuas muab hau li no es ib tais mov ib tais kua, ib tais nqaij ib tais kua txob xwb na. Tsis muaj ntau yam ib yam li luag tej txom txom nyem ces yus noj raws yus kev txom nyem li no xwb ib tsoom phooj ywg. Peb noj txom txom nyem li no xwb los thov nej cov me phooj ywg tsis txhob ntaus lub nqi li cas rau peb na, thiab lam caum caum Peb mus caum caum kuv mus lawm yav tom ntej os ib tsoom me phooj ywg.